Exclu parce qu'il était adopté, Sanya a tout perdu sauf un petit bracelet de sa mère biologique. Humilié, chassé sous la pluie, il a grandi dans l'ombre, jurant de reprendre ce qu'on lui avait volé, sa place. Des années plus tard, il a pris la bague, l'argent, et surtout sa liberté. Aujourd'hui, Sanya marche main dans la main avec son fils, portant autour du cou un pendentif qui lui rappelle que personne ne pourra jamais l'exclure de lui-même ni de ce qu'il a construit avec amour. Le portrait de famille. Le vent du soir souffle sur le vieux porche de la maison. Les planches craquent sous le poids de Sanya, recroquevillée sur la première marche, les genoux contre sa poitrine. Ses coudes sont posés sur ses genoux, ses doigts serrés jusqu'à en blanchir les jointures. Par la fenêtre, la lumière du salon tremble, révélant par intermittence le portrait de famille accroché au mur. Un grand cadre doré, bien trop lourd pour ses murs craquelés. Sanya le fixe sans cligner des yeux, jusqu'à sentir une brûlure dans sa rétine. Sur la photo, il y a père, debout, droit comme un mât, la mâchoire carrée et le regard sévère. À côté, mère, ses mains délicatement posées sur les épaules de William, leur fils biologique. Et sur le côté droit, comme une tache de peinture qu'on a voulu effacer sans réussir, Sanya, 11 ans à l'époque. Trop maigre, trop sombre, trop de passage. Il se souvient de ce jour, le photographe qui lui avait dit de sourire, la main de William qui l'avait pincé au dos pour qu'il baisse la tête au moment où l'objectif cliquait. Il se souvient de mère qui avait essuyé le col de William avec amour, alors qu'elle lui avait dit à lui. Arrange-toi tout seul, tu ne vas pas salir les beaux habits de William. Sanya ferme les yeux. Une larme menace, mais il l'avale. Il tend la main et caresse la bosse du bois sous lui, la marche est presque polie par les années. C'est ici qu'il venait, déjà enfant, quand William refusait de le laisser entrer dans sa chambre pour jouer. C'est ici qu'il attendait que père rentre du champ, espérant un regard, un signe d'affection. Rien. Un bruit de porte le tire de ses souvenirs. William apparaît sur le seuil, adossé contre le chambranle. Même à contre-jour, son sourire est visible. Il a ce rictus qui découpe son visage d'adolescent gâté. Il croque dans une pomme, bruyamment. William, sarcastique. Qu'est-ce que tu fais là, Sanya? Tu contemples ta place dans l'histoire? Il pointe le portrait du menton. Sanya ne répond pas. William descend les marches, s'assoit à côté de lui, un peu trop près. Il mâche lentement, laisse tomber un morceau de pomme à ses pieds. William papa dit qu'il va refaire le portrait. Un plus joli. Avec moi, maman et papa. Sans toi. Il laisse échapper un petit rire, presque un sifflement. Sanya sent ses tempes battre. La morsure est moins dans les mots que dans la façon dont William les prononce, comme s'il goûtait chaque syllabe, comme s'il savourait son pouvoir. Sanya, murmure. Je fais partie de cette famille. William se penche, lui souffle dans l'oreille comme un serpent. William non, Sanya. Tu ne seras jamais un vrai Diouf. Tu n'es qu'un fardeau qu'il regrette d'avoir pris. Il se lève, écrase le morceau de pomme sous son talon, le jus suinte entre les planches. Avant de rentrer, il s'arrête, se retourne, les bras croisés. Au fait, demain, papa veut que tu finisses de peindre la clôture. Toute seule. Moi j'ai mieux à faire. Et si tu le dis à maman, elle dira que tu mens. La porte claque. La lumière s'éteint dans le salon. Le portrait, lui, reste, flottant dans l'obscurité comme un rappel cruel. Sanya ferme les yeux. Dans sa poche, ses doigts effleurent le petit bracelet en perles de sa mère biologique. Un secret qu'il garde, la preuve qu'un jour, quelque part, quelqu'un l'a aimé sans condition. Le vent se lève, arrache une feuille de l'arbre voisin. Elle tourbillonne, se pose sur l'épaule de Sanya. Il l'écrase dans sa paume. Il ne pleurera pas ce soir. Ni demain. Un jour, ce portrait tombera. Et alors, peut-être qu'il saura qui il est vraiment. Les assiettes marquées. Le lendemain, le soleil tape fort sur la cour poussiéreuse. Sanya a passé la journée à repeindre la clôture, les mains couvertes de gouttes blanches qui sèchent sur sa peau comme des cicatrices. William, lui, est resté à l'intérieur, allongé sur le canapé, riant devant la télé. Quand la cloche de la cuisine tinte, Sanya essuie la sueur sur son front, regarde ses ongles salis de peinture, puis entre, silencieux comme une ombre. Autour de la table en bois, la famille est déjà installée. Père lit son téléphone, mère essuie une goutte de sauce sur le rebord du plat. William fait tourner sa cuillère dans son bol, bruyant, provoquant. Sanya s'assoit au bout de la table, sa place habituelle, la chaise qui grince, dont un pied est un peu plus court.
Il n'a jamais osé demander qu'on la répare. Mère sans lever les yeux. Serre-toi. Sanya tend la main vers le plat de riz. William lui donne un petit coup de coude discret, fait glisser la louche vers lui. Sanya attend. Finalement, mère soupire, prend la louche et dépose une portion minuscule dans son bol. Il baisse les yeux, surpris. Sa cuillère est ébréchée, la porcelaine fendue, la cuillère de secours qu'on laisse pour les invités de passage. Sanya, timidement. Maman, je peux prendre une autre cuillère? Celle de William. William relève la tête, un grain de riz collé à sa lèvre. William, moqueur. Et puis quoi encore? Mange avec tes doigts, t'es habitué, non? Mère frappe la table de sa paume. Mère sèche William a raison. Chacun ses affaires. Tu n'es pas obligé d'abîmer celle de ton frère. Ton frère. Sanya entend ces mots comme une gifle. Toujours le possessif. William est leur fils, lui est l'enfant recueilli. Il baisse la tête, touille le riz sec. La sauce est au milieu, à côté de William, mais il n'ose pas demander. Il mange lentement, mastique à peine. Les voix de la conversation flottent au-dessus de lui, comme s'il n'était pas là. Père, sans le regarder. Demain, on va parler au notaire pour la terre du grand-père. William, mets-toi bien dans la tête que ça sera à toi de gérer tout ça un jour. William, satisfait. Oui, papa. Sanya relève les yeux. Son cœur bat plus vite. Il avale de travers. La cuillère ébréchée tombe sur la table dans un petit bruit sec. Mère lui jette un regard froid. Mère fait attention, Sanya. On ne casse pas la vaisselle comme ça. On n'a pas les moyens de gaspiller. Un rire étouffé de William. Le silence retombe. Sous la table, Sanya serre les genoux, ferme les poings. Dans sa tête, il voit la photo de la bague, la terre dont il a entendu parler. Un jour, il n'aura plus besoin de cette chaise bancale ni de cette cuillère ébréchée. Plus tard, dans sa minuscule chambre, il lave sa cuillère avec un vieux chiffon. Il l'arrange soigneusement, comme un trésor fragile. Sous son oreiller, son petit bracelet en perles attend. Sanya le prend, le porte à ses lèvres. Il entend presque la voix de sa mère biologique chuchoter. « Ne plie pas, mon fils. Ce qui est brisé ici sera réparé ailleurs. » Le secret découvert. La maison dort encore. À travers les volets, le premier soleil du matin éclaire la poussière en suspension comme de l'or sale. Sanya, lui, ne dort pas. Il est assis par terre, dos contre le mur de sa minuscule chambre. Ses genoux remontés sous son menton, le bracelet en perles serré entre ses paumes. Il fixe la porte entr'ouverte, le souffle court. Depuis la veille au soir, il a senti que quelque chose se trame. Des regards échangés entre père et mère, des chuchotements derrière les rideaux. William, lui, a passé la nuit à envoyer des messages, ricanant dans sa chambre. Quand il entend la voix de mère dans la cour, Sanya se glisse hors de son lit. Il colle son oreille contre la planche disjointe du mur, un interstice minuscule, parfait pour espionner. Son cœur tambourine dans sa poitrine. Dehors, à l'ombre du manguier, père et mère se tiennent debout, si proches qu'on dirait qu'ils complotent contre le monde. Mère, bah. Alors tu es sûr? Pour la bague? Sanya retient sa respiration. Il ferme les yeux. La bague. Celle de la grand-mère, celle qu'il a vue briller dans l'armoire de William. Un bijou que tout le village respecte, symbole de leur lignée pure. Père, tranchant. Bien sûr. On ne va pas gaspiller ça pour un. Il baisse encore la voix. Un enfant qui n'est même pas de nous. Mère, prends un ton mielleux. William sera content. Il dit souvent qu'il la veut pour son mariage. Un frisson glacé court le long de la nuque de Sanya. Un goût amer remonte dans sa bouche. Il s'adosse au mur, les yeux grands ouverts. Il se souvient, tout petit, on lui promettait que « tout est à toi aussi ». Des mots. Rien que des mots. Père, lourd. Il faut qu'il parte. Mère, hésite. Mais les gens vont parler. Père, sèchement. Les gens oublient vite. Un gamin adopté, ça se remplace. William est notre sang. Lui seul mérite la terre, la bague, tout. Une branche craque sous le poids d'un oiseau. Sanya sursaute. Son pied racle le sol, fait grincer la planche. Un silence. Les voix dehors se figent. Il retient son souffle. Les pas de mère approchent. Elle jette un coup d'œil à travers la fenêtre, mais ne voit rien. Sanya se plaque au mur, cœur battant à se rompre.
Quand les pas s'éloignent enfin, il glisse au sol. Il tremble. Il serre son bracelet si fort que le fil menace de céder. Il se répète dans sa tête. Ils vont me jeter. Sans rien. Pas même un souvenir. Ses yeux tombent sur un vieux clou rouillé planté dans le plancher. Il se lève, marche jusqu'à l'armoire, l'ouvre à peine. Derrière ses vieux habits pendus, il cache un petit cahier, couvert de ratures et de mots griffonnés. « Maman, je reviendrai vers toi un jour. » Sanya relève la tête. Dans le couloir, William passe en sifflotant, heureux comme un prince. À ce moment précis, quelque chose meurt dans le cœur de Sanya et autre chose naît. Un goût de feu. Une rage lente, silencieuse, sans cris, sans larmes. Sanya murmure pour lui-même. Si vous effacez ma place, alors je prendrai ce que vous chérissez le plus. Et dans l'air lourd de cette matinée, son serment se grave comme une promesse. L'exil forcé. Le ciel est lourd, menaçant, quand Sanya rentre du marché ce soir-là. Son panier est vide, il a passé l'après-midi à vendre quelques légumes pour la famille, mais mère a gardé la monnaie. Tu es nourri et logé, ça suffit, lui a-t-elle soufflé, sans même le regarder. En poussant le vieux portail, il entend des éclats de voix dans la cour. Une dispute. Il hésite, avance à pas de chat. William est planté devant la porte de la cuisine, bras croisés, un sourire en coin. Père, assis sur une chaise, tape du pied. Mère, derrière, fronce les sourcils, les bras croisés. William, faux innocent. C'est lui. Il a pris mon argent. Ma petite boîte, celle pour mon mariage. Vide. Sanya blêmit. Il secoue la tête. Sa voix se coince dans sa gorge. Sanya, je n'ai rien pris, William. Tu sais très bien que je... Mais William l'interrompt, feignant la tristesse. William, au bord des larmes. Papa, maman, vous voyez? Il me vole déjà. Imaginez quand vous serez mort. Il prendra tout. On ne peut pas lui faire confiance. Père se lève, ses yeux brillent de colère. Il s'approche, si près que Sanya sent son souffle. Il tremble, mais il reste droit. Père, ton de juge. Est-ce vrai? Réponds-moi. Sanya baisse la tête, l'estomac noué. Dans l'ombre, William croise ses bras, satisfait. La pluie commence à tomber, comme un rideau. Sanya, faible. Non, père. Je te jure, je n'ai rien pris. Père claque sa paume sur la joue de Sanya. Un claquement sec, qui résonne plus fort que le tonnerre au-dessus d'eux. Un goût de fer envahit la bouche de Sanya. Son regard cherche celui de mère, mais elle détourne la tête. Père hurle. Dehors. On t'a accueilli, nourri, élevé. Voilà comment tu nous remercies. Sanya titube, porte sa main à sa joue en feu. Le tonnerre gronde. William se penche vers lui, un sourire au coin des lèvres. William murmure. T'as entendu? Pars. Maintenant. Et prends bien soin de ton petit bracelet de rien du tout. Sanya ne répond pas. Ses jambes se mettent en mouvement, comme mécaniques. Il traverse la cour sous la pluie battante, sans chaque goutte lui clouer la peau comme des aiguilles glacées. Il n'a pas de sac, pas de manteau. Seulement le petit bracelet de perles dans sa poche. Au portail, il se retourne une dernière fois. Dans l'encadrement de la porte, William le salue de la main, hilar. Derrière lui, mère tire doucement le battant, comme on ferme une cage. Et la lumière chaude du salon disparaît. Sanya marche jusqu'à l'arbre au fond du champ. Là où, enfant, il se réfugiait quand William le battait en cachette. Là où il gravait ses secrets dans l'écorce. Il s'assoit contre le tronc rugueux. Ses dents claquent. Ses larmes se mélangent à la pluie. Dans sa tête, une phrase revient, encore et encore, comme une chanson funèbre. Vous m'avez pris tout ce que j'avais. Je vous prendrai tout ce que vous chérissez. Sous l'arbre, dans la nuit noire, Sanya ferme les yeux. Il n'a plus rien à perdre. La revanche silencieuse. Les années passent, mais la nuit sous l'arbre ne quitte jamais Sanya. Il a fui loin du village, travaillé comme manœuvre, charrié des briques, lavé des voitures, dormi sur des matelas humides derrière les marchés. Il a survécu à la faim, aux moqueries, aux coups de ceux qui riaient de voir l'adopter, abandonné. Mais chaque pièce qu'il gagne, chaque billet qu'il économise est un clou qu'il plante dans la mémoire de ceux qui l'ont rejeté. Il garde sur lui, comme un talisman, la perle unique du bracelet de sa mère biologique. L'autre moitié, il l'a perdue lors d'une bagarre où on lui a volé ses chaussures.
Il l'a remplacée par une petite pierre, un symbole. Quand tout est arraché, il reste encore quelque chose à reconstruire. Un soir, bien des saisons plus tard, Sanya revient au village. Le car s'arrête sur le vieux chemin de terre. Ses bottes soulèvent la poussière rouge. Il a changé, ses bras sont solides, ses yeux ne tremblent plus. Personne ne le reconnaît quand il traverse la place du marché, capuche baissée. Mais lui, il voit tout, les champs secs, la clôture qu'il avait repeinte 100 fois, la maison de sa famille, intacte. Et la rumeur, William va se marier. Grand mariage. Tout le village est invité. Tout doit être parfait. Cette nuit-là, il attend que le village dorme. La lune se cache derrière un nuage épais. Pas un aboiement de chien. Sanya se glisse dans l'ombre du manguier. La même odeur de terre humide. Les souvenirs l'assaillent. William qui rit derrière la porte, la gifle du père, la pluie glacée. Son cœur bat lentement, comme une pendule qu'on remonte. Il sait exactement où aller. La chambre de William. Derrière l'armoire, il y a une petite boîte. Celle de la bague de la grand-mère, l'héritage qu'ils ont juré de ne jamais laisser toucher à l'enfant adopté. Il pousse la fenêtre. La poignée grince, mais il s'arrête net, retient son souffle. Rien. Juste la respiration lourde de William dans son lit, à quelques mètres. Sanya entre, ses pas sont ceux d'un fantôme. Sa main, pourtant, tremble à peine. Il ouvre l'armoire. Les chemises bien repassées sentent la lavande. Derrière, comme avant, la petite boîte est là. Du velours usé. La bague brille sous la lune, un cercle d'or fin, gravé de symboles anciens. À côté, une enveloppe déborde, de l'argent pour le mariage. Les billets dépassent, mal rangés, signe de la confiance aveugle qu'ils ont toujours eue pour leur vrai fils. Sanya effleure la bague. Une larme coule, mais elle ne tombe pas. Il se redresse, jette un œil vers William. Il dort, bouche entr'ouverte, ronfle légèrement. Sanya se penche, juste assez pour murmurer. Sanya, chuchote. Tu m'as pris ma famille. Je prends ce que tu chéris le plus. Il glisse la bague dans sa poche, la ferme sur son poing serré. Il attrape l'enveloppe, la fourre dans son manteau. Un frisson de liberté le traverse, plus fort que la haine, plus fort que la peur. Il sort sans bruit, referme la fenêtre. Dans la cour, la vieille chaise où père s'asseyait est toujours là. Pour la première fois, il ne s'y arrête pas. Ses bottes foulent la poussière, sans se retourner. La nuit est froide, mais Sanya sent une chaleur nouvelle naître dans sa poitrine. Pour la première fois, la honte s'efface, remplacée par un vertige. Il n'est plus le mendiant, plus l'adopté qu'on chasse. Il est celui qui récupère ce qu'on lui a volé. Dans sa poche, la bague est lourde comme la fin d'une malédiction. Ce qui comptait le plus. Le soleil se lève lentement sur la nouvelle ville où Sanya a refait sa vie. Des immeubles modestes, un petit atelier de menuiserie où il travaille de ses mains, avec la même précision qu'il a toujours mise à effacer les traces de sa douleur. La bague, il ne l'a pas gardée longtemps. Il l'a vendue à un collectionneur étranger, loin du village, loin de William. Avec l'argent et l'enveloppe, il a acheté ses premiers outils, loué une chambre, appris à lire les contrats qu'il signe maintenant sans trembler. Autour de son cou, pend le pendentif qu'il a façonné lui-même, la petite pierre de la bague, montée sur le reste du bracelet en perles de sa mère biologique. Chaque fois qu'il le touche, il se rappelle non pas de ce qu'on lui a pris, mais de ce qu'il a réussi à sauver en lui. Un matin, alors qu'il nettoie l'atelier, un facteur glisse une enveloppe sous sa porte. Le papier sent encore la poussière de son ancien village. Une lettre, maladroitement pliée, écrite par William. L'écriture est hésitante, la salutation presque froide. Père et mère sont morts. La terre est sèche, plus personne ne veut travailler pour moi. Je n'ai plus rien. Si tu lis cette lettre, sache que je te pardonne d'avoir pris ce qui était à moi. Reviens. J'ai besoin de toi, mon frère. Sanya lit et relit ces lignes, assis sur son tabouret. Il sourit, un sourire triste, pas de vengeance, pas de triomphe. Juste un constat, le sang ne fait pas tout. William est seul, comme lui l'a été sous l'arbre, chassé dans la nuit. Mais lui, Sanya, ne portera pas ce fardeau. Il ne retournera pas soigner la blessure de ceux qui l'ont laissé saigner. Le soir, Sanya ferme la boutique plus tôt. Son fils, un garçonnet de 6 ans, l'attend devant l'atelier. Ses petits pieds tapent le sol en rythme, son sac d'école trop grand glisse sur ses épaules maigres. File, souriant papa. On va au marché aujourd'hui? Sanya passe la main dans ses cheveux crépus,
sans leur chaleur. Il regarde son pendentif, le fait briller à la lumière des lampadaires. Sanya murmure, pour lui-même. Ce n'est pas la bague qui comptait. C'était la liberté. Il serre la petite main de son fils, ensemble ils marchent dans la ruelle. Il lui achète un beignet, le regarde croquer dedans à pleines dents. Personne ne pourra dire à cet enfant qu'il est de trop, ou adopté, ou pas du même sang. Il est à lui, entièrement. Il est sa revanche sur la cruauté du passé. Au coin de la place, un vieux bijoutier expose ses colliers. Sanya s'arrête, observe un instant les pierres, les reflets d'or. Il sourit en pensant à la bague, à son poids, à ce qu'elle représentait. Sanya, à son fils. Tu sais pourquoi papa garde ce pendentif? Fils, intrigué. Parce qu'il est joli? Sanya, serre doucement sa main. Parce qu'il me rappelle qu'on peut m'enlever une maison, une famille, un nom, mais pas ce que j'ai construit ici. Il pointe son cœur. Ça, personne ne peut l'exclure. Son fils le regarde, les yeux grands ouverts, sans tout comprendre. Mais plus tard, il saura. Et quand le village de ses cauchemars repensera à l'enfant adopté, peut-être qu'il ne restera qu'un nom qu'on prononce avec honte, et un homme qu'on ne pourra plus jamais soumettre. Sanya s'éloigne dans la nuit, la main de son fils bien serrée dans la sienne. Sous le réverbère, son ombre ne ressemble plus à celle d'un garçon rejeté, mais à celle d'un homme libre pour toujours. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir, abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus, mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.